Dave Roberts ar gigol. Mark Williams yn eich rhoi yn yr awyr. Toby Jones ar y chwith. Heibio Hesp. Williams di parhau a'i rediad. Cyfle Williams o arbediad da gan Michael Jones. Cyfle cynta'r gêm i dîm Alan Morgan. Edwards yn ychal. Pete yn ôl. O'r bel. At Gareth yn ei gadael i Mwdimo. O, dyna chi gol gan Alec Mwdimo. Wel, mi newch chi dda i weld yn gwell y penwythnos yma. Unwaith o'r bel wedi gadael troed dde. Alec Mwdimo. Roedd Dave Roberts wedi guro'r Derwyddon ar y blaen. Ashton. Rwan. Williams yn cael ei ben iddi. Rwan. Croesi. O, Sam Hart can gymeriad. Michael Pritchard. O, ni gyrru hi i gornel isa'r hwyd. Dyblu mantais y Derwyddon. Ar ôl llai na hanner awr am ddiffyn ofnadwy gan Sam Hart. O, fydd Michael Pritchard yn poeni dim am hynna. Tafliad gan Ashton. Buckley i Rwan. Buckley. O, mae'r bel yn disgyn i Ap Gareth. Ymdrech dda gan Ilan Ap Gareth. Mark Williams. Ryan Edwards. Cychwyn un ffordd, ond yn mynd y ffordd arall ac Heibio Price. Kavanagh. Ar do'r hwyd. Llandudno yn bygwth yn y ail hanner yma. Cic rydd Toby Jones. Kavanagh, arbediad gan Michael Jones o Danny Hughes sy'n rhwydo. Michael Jones yn Lloerig, fe nath o'i siar. Arbediad da, oddi ar ben Kavanagh. O neb yn marcio Danny Hughes ac mae Llandudno nôl yn y gêm. Mwdimo. Bel dros ben yr amddiffyn. Tuag at James Davies. Cyfle i'r eilydd wneud y gêm yn ddiogel. O, ymdrech chwael gan Davies. Arson. Davies. Pritchard. O, James Davies unwaith eto. O, dros y bar gan yr eilydd. Wel, os rhywbeth, mi oedd hwnna'n haws na'r cyfle cynta. Ond unwaith eto yn gwneud smonach ohoni. Hassel. Hughes. Lee Thomas. Kavanagh. Mark Williams yn ceisio troi Joyce. Toby Jones o arbediad gan Michael Jones a Price yn clirio dros y bar. Wel, sut yn y byd gadwodd y Derwyddon hon allan am ddiffyn gwych, crysa, glas ym mhob man. Michael Jones yn arbed oddi ar Toby Jones. Dix, yr amser yn brin i Llandudno. Mark Williams. Lee Thomas yn ei gadael i Mike Williams. O'r syth at Michael Jones. Ac o bosib dyna'r cyfle olaf i'r tîm cartre heddiw. Wel, yn anodd eto diwedd, ond dros y 90 munud dwi'n meddwl ni heiddi fo. Ni ddau fyny, ac yn dweud gwir ar ei Alan newid pethau ail hanner creu problemau iddyn ni. So rhaid ni newid siarp ni eto, so oedd yn gêm tactegol ail hanner, ond na, dwi'n meddwl ni heiddi ennill. Chwarae ni wael yn hanner gynta. Na beth sydd wedi costio ni i gêm. Ail hanner, ffili gofyn mwy wrth y boes achos nhw'n rhoi perfformiad fa yn ail hanner, but rhoi doi gol i unrhyw tîm yn y lig, chi ddim yn ei dod nôl, so mae'n i fod dachrau well weekend nesaf.